Surang lah manunggak lo. Aia galok ka galok aja. Panumpang lalok ka lalok aja. Kama lah ko. Lah saminggu dibali minyak dak abih-abih doh. Antah imaik namonyo, antah mang dak ado. Baa cito ko. Ditunggu di siko nak muah ko, di bel baputa, untuang ado panumpang kan. Ojek! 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 Naiak ojek. Deh. Pinggang pacik, tu naiak kudo namo tu mah. Arek-arekan, jatuah iko asuransi nak do ro. Lah. Lah. Rumah di ma? Di Mancak. Di Mancak lo kecek eh. Tu kama ka dianta urang? Rumah lah. Di rumah tu di ma? Bukan tu, biar tenang. Ah, yo kan jaleh tu. Mancak di Mancak, guys. Ko kama ka luruih tu belok? Luruih, luruih. Di ma ko? Santai ko. Santai lai. Lu. Iko. Yo. Turun lai. Oi, ongkoh he. Pai eh. Ado cito eh ko. Ongkoh eh. Ongkoh eh. Ongkoh. Eh, sia nan salah ko? Awak nan salah, inyo nan salah. Ongkos. Awas. Pai tu. Penumpang lah sarik. Ah, dapek penumpang takah ko lo sorang. Yang enek ko yu. Lah payah, lah payah, lah payah, lah payah, lah payah, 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 payah. Wang kadai. Ha. Kopi satangah. Ndeh, satangah taloknyo agiah lah tu. Alah, tu satangah babanyak lo, gulo lo naiak deh lai. Gulo-gulo, kalau salahnyo, kan kurang manih mah. Bia batambah manih saketek, mah. Ah, tambah manih saketek, ko paik lah, iduik lah paik. Apo nan paik pulo iduik. Yo, pokok buek lah satangah. Satangah taloknyo, tagagah ko awak. Mangecek jo, sadang satangah jo lai lamo. Balo sagaleh. Baa lo ka lamo tu, iyo lah taidangan tu ah. Lai iduik iyo. Alah. Ah, matian lah lai. Buek lah iyo he. Kopi satangah. Ha. Baru deh. Deh. Eh. Kopi, kopi apo? Kopi susu, kopi itam, kopi a. Kopi itam. Ma ado minum kopi susu sumbarang je. Kopi itam je minum awak nyo. Satangah dibali, takah bautang pulo. Lamo. Pakai tadah. Hah? Pakai tadah. Pakai galeh. Tadah kana guno galeh je lah. Lah capek saketek. Biaso urang ka minum pakai tadah mah. Mak, pakai galeh urang minum, ma ado pakai tada sumbarang aja. Capek je dah buek. Santai dah. Wak lah paniang ah. Eh. Onggok tu banyak tu. Apa? Iko aia a nan sangah ko. Kopi itam, ko kopi a nan babuek sangah. Beka surang lo ko ndak? Sumbarang aja, sakajadi jo deh. Iyo kan, mintak kopi tadi mah, ko bagi kopi ah. Nonoh je lah dulu. Ndak punyo awak tu sumbarang jo. Sakik rabies awak ko bah. Ado ubeknyo. Ado ubek mangengkeng tangah malam sumbarang je. Tangah malam. Bang Malio bidan mah. Ma ado? Ndak. Sia tu? Sisir. La ilaha illallah, awak lah paniang ado-ado aja, kopi suruah urang lain jo dek. Ayo, ya. Kopi itam abih. Abih kopi itam? Ya. Eh, yang lain je lah. Teh manih deh, aia putiah. Inyo kopi tu je, nyo ko ndak, awak tungguan sampai ado. Awak numpang duduak siko nan jaleh lo. Oh, panik. Tambah cari ko. Pinjam Honda tadi. Apo nan pinjam lai? Bali kopi. Astagfirullah. Urang subalah kan salang dulu, manga pinjam-pinjam. Ko minyak lah lares ah. Urang naiak dak ado doh. Paniang lo awak dah nyo. Ma ado urang naiak, mojek tadi? Mojek pi ndak ado urang naiak, ado aia kagalok ka galok je, ujan panjang ajo, urang mamantel kalua kana jo ojek den lai. Aman. Payah iduik ya. Aman. Yolah. Cubo anta. Bang Kadai. Ah. Ado WC? Lai. Wah. Kama ka balakang ko? Yo. Tumpang deh. Deh. Eh, tunggu dulu. Di sampiang tu makan ado kotak itam ah. Hah? Ah, situ tu masuak pitih deh. Aduh, bakepiang, kepiang masuak jo deh sadonyo, Pak. Marah lah. Kok manggaleh kok, yo bakepiang masuak sadolah nyo. Ma WC nan dikecek ni tu. Wang Kadai, ma WC ko? Tu mah, dindiang tu. Ka dindiang ko ko? Laki-laki batino, tembak aja lah. Astagfirullahaladzim, sumbarang ajo kareh lu angok manyabuik WC. Ko a ko tembok urang ko mah. Ko tembok urang ko mah, kama ka danuan marembes lo ko mah urang sumbarang jo dek eh. Iyo, ado indak. Lamo ka jamban ni lai. Dari tadi lai. Sajak magrib tadi lah. Kok lah kalam lo ari ah, alun nyo salasai lai. Kancang batu lah ko yeh. Ko kopi lah dingin lo ah. Ndak jadi tibo eh doh. Manga lah di balakang tu eh. Eh, tapi kopi ko ai den agiah gulo tadi tak indak ko eh. Den cubo saketek dulu. Jadi manih ko lah. Deh, lidah agak padam. Lai mah. Astagfirullah. Kopi tingga satangah lai. Tapi ndak baa tu doh. Kopi kan satangah dari mintaknyo jo mah. Iyolah, satangah tu doh. Eh, baa ko amuah si Sur tu kayaknyo. Bidan lo bini yo. Tukang ojek. Bantuak ndak bara lo doh. Jigawek batu banyak. Dapek lo bini bidan. Baa ko amuah si Sur kayaknyo tu. Wah, urang kadai! Aden nan kajuian. Pamano siang le? Aden nan pamangan. Eh, sakecek. Sakecek sangat, Wang. Lanjo. Ah, bali. Pepsodent. Minyak tanah. Minyak goreng, Cijato. Pilus. Ah, lah, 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 lah. Air murni. Ah, piliah sajo ka dalam sadolah, eh. Deh. Lah katuju dah. Deh. Banyak nak gayang mah. Ai, ben lo balanjo, eh, ya. Piliah aja lah nak katuju dah. Ambo akan kepiang kamari. Itu ya. Kalau lo jatuah setek, tu galeh den tu mah. Iyo. Tu Asoy nampak dalam tu. Kama tukang gojek tadi ko. Kopi lah dingin juo. Ko manyo ya? Kama tadi? Dari tadi lai, sajak magarik. Di lagian antu awu-awu, sumbarang aja. WC tak ka kama, ndak salasai WC tu, di ateh langik jo WC, sumbarang aja. Ma kopi tadi? Wah. Dah wau deh, cek eh. Salamo tantahan, tantahan, pancan yang tantahan. Lah dingin kopi ah. Siko duduak dia nyo. Oh, kama duduak eh. Tak pandai awak. Alah, Lun. Lun. Alun juo lai. Kue a nan piliah. Dari tadi alun juo lai. Banyak. Banyak ah. Ah, tu. Tu ah nan ngenek tu ah. Tumben balanjo banyak-banyak mantah-tantah tu. Biaso eh tu ah. Pulang mangaji tu ndak pitih tu dah. Ndak balanjo tu dah. Biaso lah. Kini banyak balanjo eh? Banyak balanjo eh. Oh, anu ndak maledak chip ayah eh dak? Ndak chip doh. Ma tahu an. Ndak. Wak sajak mangga mojek kini ko lah manunggak panjang aja lah paniang wak bulan ka bulan. Manumbuak taruih je. Tu mangko eh. Cari karajo nan lain. Lai manggaleh lah cubo lo mah. Mah samo aja. Namuah. Alah, alun tu. Alun. Alun juo lai. Banyak kepeang eh. Dari ma dapek kepeang, dari ma? Di ma dapek kepeang dia? Ado kito tukang ojek. Hebat tu pasangan ni. Andia tukang ojek. Alah, alun tu. Lah. Ah, lanjo tu banyak leh. Jak tadi nak sasai dah. Yang ko 5.000. Ko 3.000. Apa sado tu? Ko 2.000. Pas 10.000. Pas 10.000, mati ah. Oh. Jadi pajangan ngenek ko iko karajo. Ko pitih ojek kan ko? Sumbarang aja, wak. Ang punyo karajo tadi kan. Ah. Acak gue ko. Ha, ko pitih ojek tadi kan? Yo. Ah, ang ni ojek den tadi kan? Yo. Alun bayar tu kan? Alun. Ah, sia nan dia? Iko. Eh, ko pitih jaga. Ko pitih jaga ko. Oh, ko pitih ojek. Inyo alun naiak ojek tadi alun bayar lah. Inyo balanjo di kadai siko, itu pitih jaga tu, inyo balanjo. Oh, namuah doh, iko pitih ojek, inyo naiak ojek jo awak tadi, minyak babali. Minyak babali, ko galeh babali ko mah, bamodal ko mah. Oh, iko minyak babali lo. Oh, anu, ansuran bayar lo. Iko pitih ko sumbarang aja. Itu dah tantu tu dah. Walaupun ansuran ka babayar, minyak ka babali, iko ko bautang ko di grosir ko mah. Elok lah jo. Oh, ndak nak pakai tu bautang lo tu mah sumbarang aja. Nyampang tigo kali. Itu ndak urusan ambo, inyo balanjo kan nyato tu. Jaga ambo diambiak sado ko mah jo ko, jaga ambo sado alah diambiak saso-saso tampak ajo tadi kan. Masalah eh, inyo tadi ado, inyo mangecek tukang ojek andiah kan? Ah, awak yang andiah tu gitu. Iyo kan inyo balanjo. Tadi lagi kepeang, ah, 3.000, 2.000, 3.000, 2.000, 5.000, 10.000, sado lah. Aku kepeang eh, mangajo cegah buian. Oh, ko pitih ambo ko mah. Nyato-nyato ko pitih ambo ko mah. Iko pitih ojek. Oi, andiah kalian mah. Kadang-kadang batagak je lai. Deh, aja ko. Kaleh lah, aja ko mah. Waduh. Capek lah. Tasangkuik dalam. Ayo. Ah, sampai lah urang manggaleh lado-lado tu mah. Cut, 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 cut. Minyak mandi. Minyak mandi.